Bae-bae, puyeng-puyeng dah tuh ntar. Empat jenis ya. Empat jenis, terserah dah tuh. Satu jenis mau ambil tiga, mau ambil dua. Hah. Disusun Ya. dah tuh ya. Cakep ya, Bo ya. Nah, itu dia. Empat jenis, pokoknya empat jenis. Ayo, ayo, ayo. Waktunya 30 menit ya, Bu. 30 Waktunya menit. 30 menit. Jangan lupa hiasannya. Bo, Bo. Kita ke bawah yuk lihat. Iya. Empat jenis kue Betawi. Empat jenis kue Betawi. Kita ke lomba Rawajati nih. Iya. Iya, apaan yang mau diambil? Yang belum diambil apaan? Ayo. Nih. Heeh. Mulai Oh ngehias nih, iya, Bang, nih. nih mulai menghias dia ya. Yang bagus dah tuh. Iya, Udah empat tempel, jenis tempel, belum nih? tempel. Empat jenis. Tempel, tempel, tempel. Satu, dua, tiga. Empat, ya, malu. Ah, Ya, oke, yo. Oke, lanjut ke ini grup mana nih, Bu? RW 9. RW 9. Bang, lu bisa? Bisa? Oh iya, Bang, bilangin mama ya, Bang ya. Iya emang. Iya dia kagak ngayang kata gitu. Iya. Bener, ini udah empat kuenya. Empat jenis? Udah empat. Ya kayak orang mau seserahan jadinya ya. Iya betul banget. Ntar nih abang, seserahan abang. Mau dikasih duit. Amin. Iya dah, siapa tahu pulang dari mari bang. Nah kita kan jodoh, kita kagak tahu rezeki. Kita lanjut nih, Pak. Ah, ini mana lagi nih? Kagak boleh. Boleh lu mau ngambil apaan lagi? Nah. Hah? Ah, maksudnya balik lagi ngambil kue lagi. Iya, yang sama. Boleh. Satu orang yang ambil, iya. Oh, ada yang kurang. Oh, ini subur banget ada kembangnya. Iya, benar-benar. Ini berkembang dari mana? Oh, ini kue apaan, Ayo, kok? Bu RW, semangat. Kue apa ini ya? Puding. Halo, apa tuh? Pastel. Pastel. Terus risoles. Risol. Bugis. Iya, empat deh ya. Empat kue Betawi. Kita lanjut, Pak. Ah. Nih. Anak nih RW 8 yang katanya dia anak sama emak musuhan. Sementara kata dia, dia kata jangan lama-lama, kita doraka. Iya, nggak boleh lama-lama. Berantem, Mas. Oh. Apa tuh? Ini kue apa aja nih, Bu? Kue dadar, kue manis, kue basah, Ah. ada lagi. Ah. Empat, empat aja empat. Ah. Empat, iya. Empat ya. Empat jenis. Kagak usah banyak-banyak. Empat jenis kue Betawi. Ya, mulai dihias deh ya. Lanjut, Pak. Lanjut. Nah, ini nih anaknya katanya yang musuhan sama emaknya. Yang emping-emping. Emping-emping. Heeh, no, iya, Ru, repot banget tuh. Ini kue apa aja nih, Pak? Ini ada kue bugis, ada kue pepe, ada kue cucur, ada kue Satu, empat. Awas lebih. Empat kue, jenis empat jenis kue. Kok ada kumis? Ah, iya. Kita mau buat foto begini. Ih, bener banget. Segala Juga ada kembang. Iya, ya Allah. Ini biasanya kalau ibu-ibu PKK, ini pinter nih nyias-nyiasnya nih. Iya. Heeh, ya kan? Kreatif ya, Bo ya? Iya, benar.